Siya si Patrolman Paeljan Curaming kan Police Regional Office 5. An grand champion sa The Singing Cups of the Philippines 2024 na ginibo sa Music Museum sa San Juan City kan nakaaging Biyernes. Siyam na grand finalist hali sa man-iba-ibang police regional offices an saiyang napatumba sa malagaribi niyang pagkanta. Sa mundong pabago-bago, pag-ibig ko ay totoo. Apwera sa trabaho, nagsirbing inspirasyon niya an saiya daang uniko iho. Enot na enot po. So, siyempre, sa pamilya ko, and especially so aki ko. Yan, habang nagpe-perform ako kanina, so aki ko naisip ko eh. Lalong-lalo na siguro miss na miss na ako ni kadto. Pinasalamatan niya man an gabos na mga nagtubod sa saiyang talento asin nagtaong suporta sa laban niya sa naunambitan na entablado. Di ko po malingwan kading kung pangyayaring kadi. Sad po kadi sa pinakadakulang orgulyo na nauko ko sa buhay ko, no, sa buhay ko. Kaya dakulang pasalamat sa ngamin, especially po sa ano, sa support ng aming regional director na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Pero of course, sa payaba namang Force Commander na si Police Colonel Jefferson Bon Araojo. Yan. Thank you, thank you so much po. Of course, unang-una sa lahat, pasalamat tayo sa taas. Pasalamat tayo sa ating Chief PNP at sa ating Regional Director. At the Kasurog Cups, the PRO5 family ay masayang-masaya. Presente man sa nasambit na aktibidad si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. An PNP Officers Ladies Club Foundation an nasa likod kan naunambitang kompetisyon na obhetong makaguno nin pondo para sa mga PNP personnels na may cancer. Ang main purpose nito is for the benefit of the Lab Virus Program. Yung Lab Virus Program is a program that we help mga cancer and critically sick PNP personnel. So whether uniform or non-uniform. So we go around the country, but we'll go per region and then we give financial assistance to them. So yun ang main purpose ng project na ito. Mientras tanto, nagsirbing mga hurado sa kompetisyon an award-winning songwriters asin singers na sinda Vehnee Saturno, Dulce, Token Lizares, Jude Michael asin Rani Raymundo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Hindi kita pababayaan.